Khoi hangkoni Champawar PS by Khobjak Mayong Kothei Kamini Takuk Bentu Debromani Phalnok bisingo petrol sarai soksawi rijaka Phalnogo 2 lakh hai rangmarini manikhani khamui thangbakya hini saka Takuk Bentu Debroma Opati mungpatika achuni damsa hai tamma jora samostra khlaini rok Phalnok soksawi rikha Dukan khamui khana koita সময় ro khamui khamgana iko miao hore ekta somoyo dukan khamani saima khata hingkai tin u gana ni pisikon sutinya bujapur bonu khangkaino jung jotom pa okhola yakne horu buthalai naru laika motamoti khamthaka bosrongni khamgana ono mane dorona 2 lakh 2.5 lakh roni khamgana abai ki khamgata miasi 17000 roni mal naruga kono wanhan thani narugoi mal ustok khaidrop ke bro bai ke ro wale marta ya kok bangle marta wale ma to ke ukrei ni ke bro sonde harto don kurei ate rokhai to kurei hingkai tepono bui dukan ori tomon bagai chaje rok ngja tongnata gano to mal te kubang hingkai bikiri bungo taisa poti dino na mojama phalmano tabuk jenin don khamani ke bro ro final ke phaika police rok phaika ngoite tin phungo kai samdo bo phaika abo kai saima dia ta phai inquiry khaitham ya borok tamro ni cycle je tini phungo na phine roin tini phungo phai ne phine rokhai to kun salang yang gai borok sunglang kamia thana je suitramani abono tinyo sawe kana no photo jimi duita buitrango abaita nge taw ne ni mo hage don khantam nang ke khamui thaka ngai to abo songnai to sokrang thaka bui petul duwa kunai petul tolati duwa ro chips burung tong prai 100 ta packet 20 টাকা jat tongo ngai te 5 টাকা jat te kubangma tongo অনেক tongo hingkaino oro burung khaijak oro dining rok tongo tv aro onek tongo mal miao no prai narugo mal mo joto mal kubrung kono sajuya ko mal narugo simi berajak garon hoite kai yangti petul ukhlai khambangai chungo saimandia mani ta mungsa ko maru dia abahai joton ses anu mo bo parakla chin mo hatimara pias ke bo pias pies champahar champar pias na champahar daran sin munga ani mung bintu deborma pintu da bintu bintu